halakka tusima ada kota pas sama otak. Iya betul Songoni betul. manang di borokut helakku, amang boru nami, dohok na boru nami. Tung songoni penagui itu pa tarpatu pahami raja ni ule muna. Saluhuk na mahami na sa rombongan. Ido masa sonari, gabi upasay memang sipata tohoro bintang na rumirisin na ubun na sumorok. Anak periris ngalam godang marsikola, hape pasari alam tipis. Jadi ope, tuk songoni pe tipis na. Nabuhi tarbek kami mga mapelas roha muna. Asa dohono songoni do nina tua titit mana tinopa hurung les di rumah. Otik sosedia nabuhi tarbek kami palas roha muna. Tuhan tama jalo hamu manggohi pasu-pasu. Sahak-sahak ni solu masahak tinogu tubot tiat toho di rondang ni bulan. Nung masahat, ku pasahat kami at kasilas ni roha nami do sabi-sabi nami tuang salu arajan yang memburu nami. Sahak may datong tupang kebiasa tukar horasan. Hok may tasalu lagi ramoti Tuhan. Jadi buha baik mamang gondang si Tio Dui las padomu ma tu hasahata Oras. Kiano sa matuhamu raja nami dihamuna hula-hula nami gultung tulang silai bona niari sitorus tulang rorobot toga torok dohot mata niari besar nami marga si hopping raja nami partikian anu masa tami matuhamu oni tulang nami doang kampung nami baik kamu aja kodang na hopatusi Oras mali raja
Spir, somos spirito dini buru ni kultumi. Mau lihat itu loh. Gawe itu loh. Jadi kakahon namin dos pimak noti hata ni spirito ti. Hata Tiba apa? itu somos dino dini tua asa orang sida salu na asa firme na hoki bahul pasarongan. Firma to dini marga situ orang. Jomu dihawa kapas amo. Batu tutulan. Asa sama solo sama tu portean di Tiga Raja. Tuk semua diabetik di boras na huwag kami. Saya sama itu tu panggabias sahat tu parhorasa. Semua di masa kami gultum. Mau lihat teman-teman. Kami mau saya tulang namin Isot tulang muna, dala hudu di amin akin, buah-buah mulas, bona tulang tong amin silain. matututulan. Doho aka nat tulang muna, nang doho aka saluhu paribang muna. Dihuti inata sorry pada nakin aka nat tulang mu parbuai pir. Asa dohonon masaun hata di situ tuai nama dok. Asa pir poki bahul-bahul pas salongan. Pir atau kodimu luju-luju nang pas samotan. Matututulan. Asa bane-bane ni piring nahok di pinggan pasu. Tuhan Yesus Kristus setong mengiring-iring kita amat tadi bata na manggori aka pasu-pasu. Sahat-sahat solu, sahat tubotean. Lunga sahat behami tulangmu, do kono tulangmu marga silan di pogun ni alaman ni jabumu. Makuti parbuetir diulat tadi bagasa sadarion. Lele ngatok kita mangulu satu penggabihan Jumalo parhorasa. Soalnya mahata parbuetir sa kami tulang do kono tulang. Mau lihat teman-teman. Tuk sangat berhamu huberik kami. Alani ditahiruhan nami neng borhat mahami manoba-noba rajai. Tung holang tanang marsom babi hami raja nami manda putuk kamu tung mas lasma rohamuna. Songonima cidon nami tuang raja nami. Melihat Gabi ma jala horas. kami neng manoba-noba saluhuna raja ni tulang nami opung nami saluhuna baik kamu ma gondang soba-sobay.
pasu-pasu do silas ni doa tasomani ma pagidon nami tuang saluna ula-ula nami dokter nami ang dia di kongkong tutimunion papuru rotlang Gabi mas telepon sekolah. Masih
Ide. Batu lang, batu. Ama akpar musik. Gabi yun po, gabi po. Jadi maulah tema pasal kami Tuhanmu. Mual tio, binay, matupanguhatan. Ay masih tio-tio. Padong Terpujilah Tuhan yang sudah menolong, memberkati dan menyertai kami secara khusus untuk acara adat istiadat yang sudah berjalan sampai hari ini. Tiba saatnya bagi kami Tuhan untuk menikmati berkat secara jasmani. Makanan dan minuman telah tersedia di hadapan kami pada hari ini. Berkatilah makanan ini menjadi kesehatan, kekuatan baru bagi tubuh jasmani kami, sehingga kami boleh melanjutkan segala adat istiadat yang akan kami selenggarakan. Dan juga kami boleh menerima kekuatan baru dari Allah sang pemilik kehidupan kami. Berkatilah acara adat istiadat ini dari awal pertengahan hingga pada akhirnya nanti, dalam tuntunan dan kuasa Roh Kudus-Mu. Ampuni kami atas segala dosa dan pelanggaran kami Tuhan, sehingga kami sungguh layak dan berkenan di hadapan-Mu. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus Allah yang hidup, kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Yari naulina de ganon. Rodo hamis tuar margana. Pasato tududun ispanano. Lima alam margosir. Gurumu nagay paruman nami. Anak nami nagabihin namin. Jala diari naulina de ganon. Pasato na kami ula-ulay kuntun. Ibu kami doon isa tududun ispanano. Adok kata ni ngetutua naman to, si titi masih opa, udah mulai rumah. Oh, tiksa saja betul dulu sepakan apa kata. Kasiro ang itu, kita masing-masing. Asa-asa, isra rumah satu tiga ras. Rumah pasar tabi itu dulu sepakan. Sa, may tagabi jelas masalah. Sama ni mata nabi itu ang ulah-ulah nabi butuh. Tajaran pada sila. Jadi
ya pikir dan kamu. Jadi soni mamang guru. Dinang roh mengakim mata bentuk kami pasahatun. Iba juhuk namar saudara marhite paguri di sipangan. Mas marohan namin isi. Di sopir romahan itu pasahatun dek kesimudur-udur. Dek tiyo, dek sahat. Ima di jam ni pindah pasok. Pinitan yung lagta sa leryo, nandiyak matutuma masong-masong at tamaktua di bata. Di paksawarat ka sa leryo, namar siya horongan namar hula-hula baro. Tohoma itu tuh. Ima, toro namin ang gabi parumain muna. Anak muna na ang gabi. Tutungan ibagas doron ito bata. Mansalo pasok-pasok pagdawas sa leryo, wakna kinaposonan. Rohami. Pasaratot tanyang namin, tanlumudi ma, di borlo hela namin. Asa angkiat ma, pinintan yung ka sa leryo. Ulur mahang utudulot, ulur tudaruan. Songan nilok ni kami tanya magtawag di hanapin. Sadahang utudulot, sadahang tudaruan. Songan ni manang raja niya kamang goro namin. Angkiat magtog. Asa, gusto rohamu sarong katuk songoni, binabuhi terpatupahami. Dahil magkaglas rohamu na, marhite deke, simudur-udur deke, tiyo deke sahat. Asa dohoron pasilok niyo yang dua-dua. Tito natin oba, buruk di bagian di rumah. Odi, sosai dia ada buih terpasahat, tapi balas rohamu na, sarong karaja di pamuron namin. Tuhan tawantong namang gohi, paso-paso na. Sahat-sahat di seluruh rumah tinogu tuwag niya, tohon yang rontang ni ulan. Pasahatong namin mga deke, si tiyo-tiyo deke, si mudur-udur deke sahat. Sahat may natutupang kabiasa kumarorasan. Huwag may tasalubog na ginawa di Tuhan. Si gabi-gabi ma, jalan ma. Si jalan na dulu na bima. Jalan tu sa Diyos. Alam ni walang narohang yang kita seluruh na juga sa Diyos. Uyo kita kung marlas ni Roha. So lima, diho, bere. Sebenarnya sukano orang tumandok bere itu ho. Aleong maharot ikina sa nidok ni agka paggaiti. Uman nidok na jeruk, makan jeruk. Bolong pe soalnya te. So tumbiya roha mate bere runami. Bolong layan lang nyo. Bere itu ho. Bolong cupang pe aurat ho to manang India. So tuyo kong kuwaro matuma te. Tulang muraw. Ala namang hitos yang ibebere ko do na sama rete. Jadi mah roro ham sampai dua orang natol hamis so nor bagi husay ang gusto kana do pasar cek siguro kamu. Jadi udah kami do mga hatikyon. Dek siguro do idah nalas. Ang giat matutu siya sanaryon. Rap ham na dua. Udolok tuturuan. Uduh masalah tani dek sigidyon. Sana nalas. Las marohamu. Las marohamu. Sadar rohamu tutulong nero tebere. Sorry ma. Sa tabagi berkaparano. Dia mulai namin. Okay. Ang mga anak ko. Tangarong sa guru dapat kurang niya masa kukoray. Karotas gudang, karotas. Supir. Jadi ako ang supir. Di paghulas namin. Siya po kamunan di supir. Di supir namin, Roma mo naman. Kalau kamu itu yang kuno. Supir na Rosa Nusuk Tanjung. Kalau kamu itu yang kuno. Untuk tidak ada mas pengaruh. Menurut sih dari pengurus namin, tusok pa sa ka masay pataru. Anong ganun na pataru? Tuhan, Tuhan. Magkabe? Tuba pa lang tinulungan. Tuna dito ni Uda. Jadi sokoni madi hamu raja ni hula-hula namin. Sokoni nang natuto ni Uda. Raja namin. Tariwot di sokto manang pikap panlupanan na hujalohanin siya amang boro namin. Saya kaligus pa pasahap tayo raja namin dapat na nanayin si pasapon namin ko Tulang. Gabi na ito na ako. Baik, ito na turbo. Kung natulang sila,
Bonani Ari Sitorus, Berkaramu masuk. Tulung Rono, Kita harap kamu. Hari aja.
Pasaha maju tu perhuba sama do perhuba sina. Tu perhuba sama do ina. Ma, pasaha tu subirta. Ma. Jadi hidup roha. Pemerintah setempat nama teh. Kau berjauh apa? Kiri kanan. Kami sampaikan apa yang kami bawa dari Kau berjauh. kami ingin membawakan satu bola kemenangan untuk kami. Kau berjauh kiri kanan. Mari kita. Kita berdoa tubuh. Allah Rabb beri sabda fakta. Terus marhata. Kita berdoa mati terus marhata teh. Kita berdoa tubuh dari majalah orang. Kamu apa?
Satu ngadong dope dihamuakan namar holong di roha nalau mangurupi hari di ulau tadi bagas sadariot rada dope hari majalo hawaromuna. Aka dongan sakarejo ni lain ba dohot dongan ni akan numpang siun siap tumunon rope di kapung panang dia pemaringanan jala adong do ubah hami aka si dua nami nalau pasal ton nami Sopan lubis. Sopan lain lubis ya. ison jadi ngabuat Sopan. nah tadi sudena aka musuh kami Rizki si menguncong. Udah dihamu maraja nami. gabe jalur ras jadi dia mu permusik kami berulang masuk mereka muncul gontang mulai asa rohani nalau panaro dua nami itu lain nami jadi kami jolo si dua nami tulai nami situmora
Sikupang golang-golang parahna. Anang nasa dia pinaubasan kami sa goma pinasuna. Alani, Oma sinawat na terpabungu di bagasa sadario. Jo putamu mainang parumayan sagurang ni gurang na. Alay pakai 2 jari. Ate. Sagurang ni gurang na buat tamu pakai 2 jari. Pakai 2 jari nah, sagurang ni gurang na. Agi sudah buat tamu asal pakai 2 jari. Baik kamu matu katong ni anak ni baik. Nalas pero hawina. Nalas pero kamu. Mau lihat mat. Pasti kupamu. Jadi yun di pasah nasida mah ada nagok marhite sinamok nagudangin na huzalohan. Tum solat do rohaname kolak kami mamakke sinamok ni borutai. Alamar hite hon hela nami ima beremuna. Gabe si sada hela mahita si sada bere si sada boru mahita di boruna. Gabi. Tung songonoppe nabui terpasahat tabi. Sinamot na huzalohami si rezene yang borutta margasiti kumor. Asa dohonon nami ma somon hidup minabatua. Titim mana tinopa hudung di bayan lesnuhu. Tung songonoppe nabui terpasahat tabi. Sinamot ni boruttai na huzalohami sian pamorotta situmorang. Tuhat tamatong namanggohi pasu-pasuna. Itu. Sahak-sahak ni Soluma tino butuh betiak toho di rotang liburan. Pasahatom nami ma ima sinamok nagurangin hauzalo hami siap pamorota situ orang. Sahak mahita tu panggabian, sahak tu parhorasan. Oh mahita di ramot itu. Jalo kamu ma ahadun. Gabi ma jala oras. Ya para ni benoaing. Ang gidoli magwaron molo di ulaonon hamuna. Kahani uhum mahami atik hamuna nya sakana kumoto hamuna cuma molo di ulaonon ba kami mah Oh, titimar ko pumasana tahatay. mau lihat mama. Olo. Di seluruh na kanaring gado at kanahuli nok sahat sinamot ni Borutta. So kami si Jalo titimarak ko nung ay pasahat damang Borutta nuang ni so mau lihat mga tituhan rapak mahita mga ramoti do mga jari Borutta do helak tao 5 tutu. bere nami. Jadi di son nung asahan be selu na kanauli do akan ring gani las di son mahat ahonok ko tuhamuna ang giduli nami di julu ni Borutta do helakta kimeto nung di bere ko benang karoro ni baba do oma tumopot tami di son. Jadi dos do hami do baba surah marga nasik kami kata honok ko do penyan hami do tong ama alai si sada marga hami jala hami dum se tulang manang tulang ni na mga lapok nga tong yan hela lang nahulik-kulik na yung hoppo besalut na kanauli may alay di bagasan ni gabi si sada ulaw mahami rak do baba do oma ima si donok ko turun ko jadi soni manak to para niba siya dos ni rohatta marhiti ulaw non di bagas sa sideryon hami siya kahaduli muna magkatahon si Sedawlaw mahita naksahat tuari parpuri manang sa masa tunasaur metua yana kota tuksura hami di Jolo hamu ma dipuri nami tuksura hamu di Jolo hami ma dipuri muna nagulat ka na ringgan di Borutta doon di Helata so ni mapatuhan nami paparanira asa
Son rodo hami napasahaton los pasamo. Sono pede rupanya mah uloson daging memakai uloson. Munang manarita daku tipis pe rupanya uloson daku dah. Songo ni mah. Kamu memang musiki. Moro uloson mungkin hamut karena poso sonari dan ngadong be di boto hamu arti ni uloson. Moro di pasahak mah. Alayon na bermakna doon. Uloson iman na pinadumuna siyan ginjak tutoru siyan toru tu ginjak. Gabi sada mapain las. Jadi somonido hamunang nang dipadumu somoni nang hita selu namar keluarga namar hula-hula baru gabi sada. Sada siulau sada roha dohon akka las ni roha dok ni roha gabi sada na kita mangulahuni selu. Ima labatan ni uloson secara singkat. Jadi sumsomanompe tung na orang bidang di roha muna. Pasu-pasu di debatama nalahu gok jalon muna. Molokor parhite doon parhite tangyang namin. Masa kanggiak mahamu rapak tu dulu rapak tu daruan rapak madai na tonggi do madai na pay. Di na mangarungi ngulu-ngulu muna sider pare. Ala ni di baga seperti kenon pasaton namin manguloson marhite holong siap kami. Pasadehok kamu di parrohaun, di parkeluarga, songoni diangka nama keluarga, nama hula-hula baru. Jadi saya kira mah, pinita ni ulang tasaderio. Asa hatok pamu dililiti ator muna. Batu turasana. Sehat tamuna, burjuho baru hasian marsimi dua. Kalau uloso kalau formalitas don di pada data nanti, tamiang do anggo satu-satu na. Asa hari pola uloso, tamiang mau tu di bata. Asa sahak pasuk-pasuk di pemera dua di nama lulu yang ke golu muna sikat pare. Jadi itu somnop penagui terpatu pahami las marohamu. Waktu itu saya dia hata nami Tuhan taman tok memang grogi pasuk-pasuknya di kita saluna. Parbun. Kowenang kiting rohamida. Somo jamida nakingan ikon marapet tu dewata maiba. Lima Tuhani mapangalualuang. Roh mahite puji-pujian na diboni bulan usia nakingan rasa suka jadi ingok mai saru pada ide dohot sudah bidan pakitan ingok pada nang dan dah kuda Soni maka musinam Jadi nak tapi Mama kalau bagus. Aku
bahwa nang pasato ada ang Tuhan ulah-ulah. Di bololau ada ulah niya kasi na jasona. Bonon mo naman asaw Lopez. Lau maka taga Kaya amang boru nami ima pamorun ni amang boru nami uberet kami diak kadus ni roha muna las roha nami di bagas tikir roha mi pasahanton ulos sitor rabu ulos nagadjam asa anggia mantok pinitan ulot kasaderion gajang mabarita gabe gajang barita horas tumpahon yamanta partua di bagat lasni roha nami dehonon nami masukon di nila tua-tua dalam nami martangiang balitang mapagawe tumandang posita doan ari mudo gawe ang karajan amang boro nami alah uberang kami doang totong pasti matutu raja nami sa disulo masahat tinogo tu betia tahun ni bulan humasahat kami magulos ito orang bulos na gadjangon sahak may tatupang gawe sa tumarorasan matutu musik ulos na masuk ma amani harap nami naboru nami amang boru nama tua bison rodo kami parhitian nami martangiang marlas ni roha marhite domang mardongan dame pinitan yurut tasaderion anggiak ma dilas ni rohat tasaderion tubuh kalas ni roha dia kari namang ihut pepek sari matua sa matua mahamusaluna terlumubi omman atahalas sosonari marpahupu manguli manang sohok mapahupu di berek kamu dobe os siya wala tayo notador ala nido roha mi marhitilas ni roha pasangat ulos itor rabu parhitian nami mau martaniat tua mata di bata asa pepek sa matua mahamuak kamang borokku dus roha muna urutan nami dos onolok kami nakir sahat-sahat ni suluma saat tinogo tu betir lirik kita tong mangulu tong mahina saluna matutu raja nami matutu taulos musik Somoni na magkabarigan masalas sununod ka sa lalo marhide pinitan nilot na pasok-pasok